Pradhan Mantri Awas Yojana scheme bai nok tangmani rang manya wngwi srangsalo Teliamura ni Sardo Karkori ADC village tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. ADC village tangno khaprejakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. RPN tai secretary suspend ma khainai. Joto jona rang chamani secretary tai RPN no suspend ma khainai. Suspend ma khainai. Pradhan Mantri Awas Yojana scheme o nok manai kamini joto lukurokni bank account o rang happhano khorok 14 beneficiary ni bank account o habliya nok tangmani rang. Phiyaba nok tangnairok baksa nok manya kisasuk bororokni bank account o hapkha rang puisa. Abono twiwi Panchayat Secretary no koksil samung yapharjak phano mungsa saktharmung naharliya Panchayat Secretary. Aboni bagwi srang salo Panchayat Secretary no Panchayat bisingo tonwi Teliamura ni Sardo Karkori ADC village tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. ADC village tangno khaprejakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Abo hai kheno ADC village tangno khaprejakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura block ni BDO. Ani bumung Shankar Dupini, obo Suddo Korkori ADC village. Oro chwng tini phaimani karon khe chini beneficiary housing, a housing ni rang tabo jora tei chwng maya. Chini beneficiary khe rang hapkhani chwng online o nukha, chini account o rang hapya, oino oino borokni aro rang habwijak. A rangno chwng jar jar beneficiary manani bagwi chwng tini oro chini panchayat o chwng phailaijak. Secretary ni thani. Panchayat secretary jigaisen na? Ki hoise? Bono swngkha, bo sao, chwngno BDO ni aro twlang thangkha, BDO bai chwngno kok sarkha, BDO sakha, 15 din ni bisingo chwng obono solution khai rwnai hinwi, tabuk jora 20-25 din kai thangkha, tabuk phano solution khai riya. অখনো পর্যন্ত হইছে না solution, না? এর লাগি তো আজকে আপনারা পঞ্চায়েত আইছেন। Abono twino chwng tini panchayat o phai. একজন তো পূর্ব সদ্দুরপুর, তাই না? আচ্ছা, যাক, আমরা আপনার সঙ্গে আলোচনা করুন, কথা কম, এটা একটু খুলে নিই। স্যার, তো আমরা আইছি, আপনার না, সঙ্গে স্যার, খালি কথা নি হইব না। না, কথা হইতো না, আমরা যা যা এখন পর্যন্ত যা যা স্টেপ নিছি বা দুই একজনের অ্যাকাউন্টে টাকা আগের মতো খালি কথা হইলে তো আমরা মানি আমার কথাটা শুনেন না, আমরা কথা কওয়ার জন্য তো আইছি এখানে। তালা বন্ধ করে মানে একটা অশান্তি পরিবেশ সৃষ্টি করতে আমরা কিছু করতাম না। আপনাদের সঙ্গে এক দুইজনের টাকা ঢুকছে, কার কার টাকা ঢুকছে এটা আমরা আপনাদেরকে ইনফর্ম করুম, এবং বাকি কি কি স্টেপ আমরা নিতেছি এটি আপনার সঙ্গে ইয়ে করে যাবো, মানে কথা কওয়ার জন্য আমরা আইছি। এর জন্য আমরা শান্তিপূর্ণভাবে আপনার সঙ্গে বইয়া একটু অ্যাটলিস্ট আলোচনা করি, আমরা কি কি স্টেপ নিছি এটা আপনার সঙ্গে শেয়ার করি। নিশ্চয়ই আপনার জন্য বেনিফিশিয়ারি আপনাদের একটু ইয়ে থাকতে পারে যে এতদিন পর্যন্ত কি লিগা টাকাটা ঢুকতেছে না। আমরা চেষ্টা করতেছি যে কিভাবে টাকাটা ঢোকানো খালি যায়। চেষ্টা না রে। চেষ্টা না, অলরেডি তো দুই তিনজনের টাকা ঢুকছে, এটা আমরা ইনফর্ম করুম, হয়তো বা আপনারা জানেন না কার কার টাকা ঢুকছে, এটা তো আমরা মানে ঢুকাইলে তো এক লগে সব ঢুকাইতে লাগে, যারা রিকভারি, যারা রিকভারি এখনো যে রিকভারি এটা যে অপেক্ষা করলে তো কেমনে হইব? না, রিকভারি একজন করছে। টাকা দিতে পারে না। Paithago block ni BDO ni thani khatungjaknai kokphirokmung manwi yapharwi rwjakkha ADC village tangno khaprejakmung. Teliamura ni simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.